Assalamualaikum. Hari ini ulun hendak membagikan resep cacapan iwak karing khas Banjarmasin. Pertama, kita sediakan dulu bahan-bahannya. Ada iwak karing, belimbing tunjuk atau belimbing wuluh, lombok, lawan, bawang habang. Bumbunya ulun di sini pakai masako, ajinomoto atau pixin, uyah sedikit, lawan, air, asam kamal. Pertama-tama kita sanga dulu iwak karing di minyak goreng yang sudah kita panaskan tadi. Iwak karingnya bebas, hendak iwak karing apa aja, tapi di sini ulun pakai iwak karing otek. Barian orang jua pas benar ulun rasa hendak cacapan be iwak karing. Nah, imbah iwak karing tadi kita bangkit, kita mau olah cacapannya. Di sini ulun basuh dulu bahan-bahannya. Imbah kita basuh, kita lirip bawang habang, lumbuk, lawan belimbing tunjuknya tadi. Hamun pian kada bisi belimbing tunjuk di rumah, kawah aja diganti lawan limau nipis atau pakai banyu asam kamal tadi jika ada papa, nyaman aja juga. Amun ulun pas banarai pohon belimbing tunjuk di belakang rumah bebuahan, jadi ulun tambahi supaya tambah masam, karena perasa ulun amun cacapan kada tapi masam itu kurang apa leh, kurang enak kah jadi orang tuh. Iwak karingnya tadi jangan terlalu hangit lah, sadang-sadang aja, yang penting masak. Kita sanganya di api nang halus saja, jangan terlalu nyarak. Nah, lanjut bebuli kecacapannya tadi. Mbah kita lirip samuaan yang tadi. Lanjut ke bumbunya. Pertama uyah seujung sendok atau setengah sendok teh. Lanjut pixin secukupnya, makin banyak makin nyaman. Lanjut yang terakhir itu ada masako, ulun tambahi sedikit aja karena iwak karingnya sudah masin. Hamunnya bagian pian kada hendak pakai masako, kawah aja juga pakai uyah lawan pixin aja. Hamun ulun ketujuh pakai masako supaya ada rasa lamak-lamaknya sedikit. Nah, ini jangan kada ingat lah pakai banyu asam kamal tadi, tumpah semuaan kira-kira segelas lah. Diharu sampai rata, dipicik-picik asam kamalnya supaya tambah masam, dan rasai koreksi. Kalau nya kamasinan, banyunya tambahi. Kalau nya hambar, tambahi uyahnya sedikit. Kalau bagi ulun ini sudah pas. Terakhir kita buati iwak karing yang sudah kita sanga tadi, lalu celupkan sampai bujur-bujur rata di iwak karingnya. Resep cacapan ini nyaman benar dimakan lawan